Pai nō reira te iwi ki te ao mātauranga, kua whakapuaretia ētahi tahua ngore mā te hunga e hiahia ana ki te whakaako i te reo Māori ki rō kura tuatahi, ki rō kura tuarua hoki. Ko te uara o ngā tahua ngore nei, arā, 80 ngā tahu, tahua ngore e kōrerotia nei, he neke atu i te rima miriona tāra. Heoi, he ai ki tētahi tumuaki, ahakoa te pai o tēnā, me pai kē atu. Anei te pūrongo a Kingi Kiriona. Nō te ata tonu nei i whakamanatia ai te kura kaupapa o Pūau Te Moananui-a-Kiwa hei kura mō ngā tauira tau tuatahi tae atu ki ngā tauira pae tuawhitu. Ā, nō te rongo kōrero mō ngā karahipi a Teach NZ e whai nei kia rahi ake ngā kaiako i aua tauira, kātahi te rongopai, ko tēnā. Mā te karahipi nei e anō whakaaki ngā tāngata i te, kia uru mai ki roto i ngā wharekura hei pouako. E 50 ngā karahipi kua whakaritea e Teach NZ mā te hunga e whai nei ki te noho hei māhita reo Māori, reo rua rānei ki rō kura tuatahi. Ko te uara o ia karahipi ko te 30 mano tāra i te tau mō ngā tau e toru. Ahakoa te nui, hei tā Kātene, me nui kē atu. Tēnei mea te pata me te parao ia wiki, ia marama. Anō, e toru, e 30,000 tāra kāore e nawhe. He pai mehemea kua nui atu engari, ā, pēnei nei te kōrero, kei te mōhiotia whānuitia te motu, te ao, ā, te, ki te nui rānei, ki te iti rānei o te kai i roto i te, te kāpata. E ai ki a Kātene me 40,000 tāra kē te uara i te tau, e 30 anō ngā karahipi kei te wātea ki ngā tauira whakaako reo Māori ki rō kura tuarua, e 30,000 tāra te whiwhi i te tau kotahi. Tēnā anō, mehemea ki te whakaaro te tangata, ā, he pūtea kaitā tēnei mō te tangata. Kua tae ki te wā kia pērā. Nō tēnei wiki i whakapuaretia ai ngā karahipi nei, kei runga i te ipurangi a TeachNZ ngā pepa tono. Kīngi Kiriona, Te Karere.